Kalian editor tapi kesulitan untuk nyari sound effect? Tenang aja, aku nemu satu web yang nyediain banyak banget sound effect secara gratis. Nah, nama webnya itu My Instance. Gini cara aksesnya. Kalian langsung aja pergi ke Google kalian dan ketik myinstance.com. Nah, di sini udah disediain banyak banget sound effect. Kalau kalian mau cek sound effectnya, kalian tinggal pencet aja tombol-tombolnya. Terus kalau mau kalian download, pencet tulisannya dan pilih yang download MP3. Nah, sekarang udah gak kesulitan kan untuk nyari sound effect lagi? Kalian sudah tahu belum soal web ini sebelumnya? Coba tulis di komen ya, dan jangan lupa follow untuk tips lainnya.